Aql-aɣ nettheggi iweǧǧiben, ncallah. Nettheggi taɣerbalt, ad ččen akk lmumnin. A sidi, ad ifk Rebbi aseggas n ṣṣaba, ur tetbiɛ lmuṣiba. Aman di tla ṛṛeḥma. Ǧǧan-tt-id ǧedd u ǧedd. Deg lejdud imezwura i d-ǧǧan iweǧǧiben-agi. Ad tessufɣeḍ taɣerbalt. Ad d-tawiḍ deg-s, ad d-tawiḍ lfal ar imrabḍen, ar iḥemmiten, ar At Ǧeɛli. Sin après ad d-ddmeḍ ṛṛemman. Lfal-nni ad t-id-greḍ daxel tɣerbalt, d win amezwaru ar lqaɛa. Mbeɛd après, ad tseqqneḍ izgaren. Ad tzerɛeḍ tineṭṭirt-nni tamezwarut, d lfal-nni i d-tewwiḍ akkenni, après ad tkemmleḍ s zzerriɛa-k. Taṣebḥit mi ɛzizen Adam, yekker wul-ines yefṛeḥ. Dima netta d axeddam, ikrez yerwa amerraḥ. Akken a gma i d luqam, tini ṣṣenɛa n ṣṣenɛa. D ajdid, ṣṣeḥḥa d lehna. Ad iṛebbi leɛwam n zik-nni, ncallah. Ad ig Ṛebbi ṣṣaba d lehna. Ay afellaḥ ikerzen, uksam rrif n lɣaba, ṭaleb i Ṛebbi ɛzizen, ad iketter ṣṣaba. Ay afellaḥ ikerzen, uksam rrif n lɣaba, ṭaleb i Ṛebbi ɛzizen, ad iketter ṣṣaba. Asmi tuǧǧiben akkagi, ad truḥ tmeṭṭut, ad tečč acṭuḥ-is akka, ad teqqen timeḥlelt akka, ad ddem taɣerbalt, ad gma tkumaṣi abrid, ad trebḥem, ad trebḥem, imar ad d-yaweḍ. Ad d-ifk Ṛebbi lewqama, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣaba, ad d-ifk Ṛebbi lehna, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Ɣef tɣerbalt-agi, ncallah, d aseggas n rrbeḥ u sɛada, aseggas n ṣṣaba, aseggas n ṛṛeḥma. Ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, d aseggas n ṛṛeḥma. Akken a gma i d luqam, tini ṣṣenɛa n ṣṣenɛa. Ay afellaḥ ikerzen, uksam rrif n lɣaba, ṭaleb i Ṛebbi ɛzizen, ad iketter. Nruḥ ad nweǧǧeb. Anda? Deg Berɣu. Aya, bismillah, nruḥ, ad nsaḥel, ad nsaḥel Ṛebbi. Ya, ili ya. Tamɛict ufellaḥ telha, dima di lehna d leḥlal. Ḥna nleḥq-d ar uɣeggad n da nweǧǧeb akken Ismaɛil. Amek i s-qqaren umtiq-agi? Berɣut. Ya, tura, nqeɛɛed akk dduzan-nneɣ, nsers lmaɛun, ad nernu azaglu. Ad nher izgaren ad ten-neqqel. Ad nexdem tikumal. Après, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ad d-imari uḍref. Ad s-yexdem akka, ad nzelu ayaziḍ. Ad t-nexdem d imensi. Après, seqqna izgaren, xedmeɣ-as tikumma Smaɛil. Ad t-nsers azaglu. Asmi nɛeggeḍ. Démarrer. Ad d-imari aweǧǧeb? Ad d-imari aweǧǧeb. Yezreɛ irden d temẓin, Ṛebbi ṣṣaba ikettren. Tura ad sers yiwen uḍref, ad imzel uyaziḍ-ina. Ad iḥḍer. Umeɣbun meskin yettɣimi ṭṭul n wass. Ad iǧǧ umeɣbun meskin yettɣimi ṭṭul n wass. Ay afellaḥ ikerrez. Nezreɛ zerriɛa-nni, lfal-nni d-newwi s tɣerbalt. Tin yellan akken daxel uɣerbal. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tzerɛeḍ. Ad t-nezreɛ, wagi d amezwaru ɣer lqaɛa. A Ṛebbi ili di lɛawen, yuflaḥ balak yeɛya. Yelḥa luḍa d usawen, ixdem acḥal aya. Neẓra ayen ixeddmen zik lejdud-nneɣ, amek ixeddmen iweǧǧiben-agi, atan d ayen nwala ass-agi. Sidi, amek ixeddmen, amek ttweǧǧiben. Amek i ttweǧǧiben? Iɛǧeb-ak-d lḥal? Iɛǧeb-d lḥal mliḥ. Ncallah aseggas lɛali, aseggas yeffɣen bxir. ulac uɣilif, sken-aɣ-d amek i sen-ttṣerrifen. Ur nessin ara. Ad sen-nekkes lejabdat-agi. Ad yefreq uzaglu d utemmun-agi. Ad ferqen. Après, ad sen-nɛelleq lmejbed akkagi sufella n dinat, sufella n yizkuken. Ad sen-nekkes tikumam, timezwura. Après, ad sen-nernu tuqqniwin, ad sen-nekkes azaglu. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa après. Ɛla aqerruy-ik. Ṣaḥitu. Ad nsers azaglu gar-asen. Ad sfuḥen tifekkalin-nsen, ad ruḥen ad ksen. Tagi ifuk uweǧǧib, azekka deg lehna, d ixeddamen direct. Azekka ncallah direct d ixeddim. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛeḥim, ad tkemmel lxedma-inu. Ad nɛelleq azaglu sufella tzemmurt, bac ur tessen ara wuccanen, ur tessen ara tifekkalin-agi. Ad tessen wuccanen. Nṛuḥ a Smaɛil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nezwir izgaren zdat-neɣ, nekker ad ndimari ṣṣeḥḥa. Ṣaḥitu. Ṣaḥa, ṣaḥa. Aseggas urbiḥ, ncallah. Ncallah. Ṣaḥitu. Ṣaḥa. Ay afellaḥ ikerrzen, tuksem rrif lɣaba, ṭaleb i Rebbi ɛzizen, ad iketter ṣṣaba. Tamɛict ufellaḥ telha, dima di lehna d leḥna.